Ka mano ang, Bat? Kalua anta lo, Mak. Tatangah malam ko ang pai kalua, mangapo jo ang muadak kalua lai? Pai caliak bualek, Mak. Caliak bualek siapo? Bualek kawan. Lai nyo undang ang? Ma lai indak. Tu mangapo ang mamuadak je? Ya, sagan lah, awak dak pai. Samo ang dak menghargai diri ang sendiri tu deh. Deh, jaleh deh. Awak kalau pengen menghargai diri sendiri tu, ado lapan macam ajo. Apo tu, Mak, lapan macam tu? Nah, lapan deh. Ah, den bacoan kang ciek-ciek yo. Ah, jadi. Nyo harago diri tu harus dijago yo, ang betua. Ko mah, harago diri ya ndak bisa manjago deh. Ah, den bacoan ciek-ciek kang yo. Ah, tu ah, caro mangharagoi diri sorang betua. Ah, nan partamo, kalau ndak nyo ajak di urang tu, jan pai. Ha, nan kaduo, ha, indak diagiah jan mamintak. Ha, nan katigo, ha, indak diagoi awak di urang jo, jago jarak. Nan kaampek, indak diagiah tahu, jan pengen tahu. Ha, nan kalimo, ha, indak diundang di urang do, jan tibo. Ha, tu ah. Nan kaanam, ha, indak dilibatkan awak do, jan ikuik campua awak nak. Nan katujuah, ha, awak diundang di balakangan, tulak dengan sacaro aluih. Ko nan tarakhir mah, Yuang, ah. Ha, nan kalapan, ah. Indak didangan kecek awak deh, buanti mangecek. Ah, itu salah satu manghargoi diri sorang. Ang diri ang sorang, ang ndak pandai manghargai deh, betua. Ha, tolong ang tanamkan nan lapan nan kecek tadi. Dah, dah, dah. Pokok ari kini ko ang dak buliah pai dah. Dak nyo undang ang di urang dah. Ang pai je.